Иахьа ҳдырраҭара иазкуп Аҟәа ақалақь ауада иҩноу занааҭла игеографу, аха раԥхьа иргылан сынхаҩуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо Рудольф Барганџьиа. Уи ашәыр ааӡара бзиа ибоит, инапала иахеиҳауеит. Ҳнаҵааҵааны еилаҳкааит аҩадатәи Ешыра ашәыр ааӡаразы илхны имоу адгьыл аҿы аусура дшаҿыз. Шьыбжьаахьан иара иҿы ҳаннеи. Рудольфгьы маҷк сыԥсы сшьап ҳәа данаатәоз, ҳнеихҭыгәлеит, ҳаибадырқәан ҳаззааиз наиаҳҳәеит. Шәаала нас, сааԥсара сылсаанӡа, сеиҭаҳатәқәа шәсырбап, иҳәан, ҳаиманы иҿынеихеит. Апикани иаабац акакан еиҭаҳатәи рацәаны еилагылоуп, зеиҭаҳара ахыԥахьоугьы убап. Рудольф иаҳзеиҭеиҳәеит арҭ аиҭаҳатәқәа рааӡара акыр шықәса дшаҿу. Культурас раԥхьа иргыланы сара исымоу апикан. Апикан чымазаҩра сымоуп. Сызхара сызрыхәаԥшуам, сызхара исзеиҭеиҳауам, иахгылазаалакгьы џьара ҭыԥк ахьызбаз иеиҭаҳауа саауеит. Абра ишәбоит апикан хәыҷқәа. Арҭ ршьапы рашәаны иҟазар акәын. Аха ршьапы урашәоит, аха ирасны, иласны рызҳар, нас уаҩы иааихәаӡом, абыца еиԥш игылоит. Ишәбоит, ара ҳшнеиуа уажәы быца еиԥш игылт, иахҵәаны, анашаха, аҟәыдаха рылсхуа убранӡа инеины иҟоуп. Раԥхьа исҳәар исҭаху, абра ҳаԥхьа игылоуп акакан. Ари маҷуп акакан. Уи ажестианка аҵаҵаны иҟоуп, ирацәаны азымҳарацы саженецуп еиҭаҳатәы. Акакан акультура Аԥсны убас ирҳәуат. Ари акультура уажәшьҭа ҳаԥсабар, ҳаклимат, ақәа илеиуа, ҳадгьылқәа егьи еизыманшәалама, ианыӡаауа иалагеит егьит ҳәа. Ари иахьсаҳауа сҭахӡам, ус ҟалар ҟалаӡом. Научны еиҿкааны ҳара ҳаклимат, ҳадгьыл ианааилуа асортқәа хысхуеит ҳәа саҿуп. Аинтернет аинформациа ҭоуп, егьи ҭоуп, ауаа ҳара зҵаауеит. Аамҭала анаучный сотрудник Института сельского хозяйства ҳәа сыҟан, специалист по орехоплодным культурам. Раԥхьа иргыланы, раԥхьа асада ҟасҵеит аибашьра ҟалаанӡа. Арасада сҭип ҳәа, аха аибашьра ашьҭахь аҭира цәгьахеит, нас сара иганы Гәымсҭа еиҭасҳаит, 500 шьапы ирзынаԥшуа иахьа ҳцоит, иаҳбоит. Асортқәа ыҟоуп ҳара ҳаклимат, ҳара ҳадгьыл ианаалуа, ҳнышә ианаалуа. Аинтернет убас иҭоуп. Китайский способ. Иеихаҳатәӡам. Иеихау ҳаза агенетика ԥсарҽхәоит. Уи амч маҷуп, уи ақәа ани ари ачымазаҩрақәа иачычоуп. Убас арекомендациа ыҟоуп. Ҳара ҳадгьыли китаицәа рыдгьыли ҳақәа илеиуеи, ҳасклонқәеи, анышәаԥшьрақәеи, асыԥрақәеи еиԥшуп. Урҭ ишырҳәо убасоуп, абас хԥа-ԥшьба ҵла гылазароуп, рызегь сортовойқәазароуп. Ирҿыҵыз акакан ахаҭа опылённый иҟоуп, убри инаганы ма сыԥса иаҵоуҵароуп, ашьха иганы, ма холодильник иҭоуҵароуп, асыԥса ианаҵоу иаҳа еиӷьуп, хәымз-фымз. Нас анышә иауҭоит. Ианаалак, адырҩегьх уалаԥшуеит, абӷьала иудыруеит, исортовоу иҟьаҟьаӡа иуҿаччуа, са соуп абзиа ҳәа аҳәоит, егьи иџьаџьаӡа, имыӷӡа иҟоуп, иааҵыршәшәаны инкоуԥсоит. Абасоуп ишеиҿкаау абра. Са сгәы ишаанаго, абахә шьапқәа акакан ҳа ҳҟны иахаанахуа маҷӡам, ирацәаӡоуп, аха иара акакангьы уигьы шыҟоу. Уигьы ацәажәпазар араб, уи еиҳаны ажучок аҿы иаҳа аҽарӷәӷәоит. Зцәа ҵаӷоу ианацҳалакгьы ицәкәатамџьхоит, ацәагьы ҩуеит, иаҳа алшара маҷуп. Аха аҩнуҵҟа иҭоу, уигьы ацәа хәыҷык иӷәӷәазароуп са сахьахәаԥшуа. Ацәа хәыҷык ианыӷәӷәоу аҩнуҵҟа иҭоу иҭҭәааӡа, ипашәӡа, ажирность аманы, авкусовой качество бзианы иҟоуп. Аҳәсақәа рынок аҟны акакан анаархәо ирдыруеит, ас агьама рбоит. Иашоу ыҟоуп, ихаам ыҟоуп, ихаау ыҟоуп, ахәша рацәаны излоу ыҟоуп, урҭгьы каканк иааҿыхны илоуҵар, иаазҳауаз зегьы разные. Сара ссорт акакан исымоу полудичка ҳәа сашьҭоуп. Уи мызкы ааԥын абӷьы ԥтәӡом. Иазԥшуп, иара иадыруеит ианԥтыша. Аԥсы мҭәыкәан иааптыр, нас ахьҭа ақәшәоит, нас ааԥын ахьҭа ныҟәоуп, нас иԥхасҭахоит. Убас иҟамларацын иҟоу асорт полудичка ҳәа сашьҭоуп, иӷәӷәоуп, ишәпоуп, игәылоуп, бзиоуп, зегь рыла ибзиоуп. Убри ауп сорт сара исымоу. Уи акакан. Апикан Аԥсны икультура ҿыцны иаланагылеит. Америка Техас, Нью-Мексико, родина. Убра иахьыҟоу, ииашар сҭоуп, полупустыня, полустепь. Аӡы рацәаны иагхуп, муссонный климат. Полгодақәа рацәаны илеиуеит, нас полгодақәа леиӡом. Убри азыҳәан ари приспособиться ҟанаҵеит иара. Абри агәыцә шцуа, адгьыл алада ишцуа, аџьоума, ачамҳаума, ақәыцоума, ҵлак ыҟам. Абриаҟара згәыцә цуа алада ицоит, аӡы иашьҭаланы, ус аԥсабара иара еиҿнакааит. Ҳара ҳаҟны ибзианы сҳәоит, асортқәа рацәоуп, убригьы асорт ҩба самые лучшие. Ишәпаны иауны иҟоуп, даҽакы икруглыйны, ботанический садагьы абни агәараҟны игылақәоуп, убра ҩба аӷба иаҟароуп, убарҭ. Убраҟнытәоуп иахьаазгаз. Ацәҟәыншьара шԥоу, ацәҟәыншьара? Ацәҟәыншьара бзиоуп, сара икәаданы игәылымҵуа апикан сымбаӡацт, ихәаԥсонгьы исымбацт. Амала абри асортқәа цәгьала иразникоуп. Ирацәоуп, ирацәаӡоуп, иахазуп. Ирацәаӡоуп асортқәа. Аха нас иадубыло абри еиҳа иссоу, еиҳа изааиҿалоит. Еиҳа ишәпоуп сортовой, уи 15 шықәса аҟынӡа иагоит. Ҳаныхәыҷқәаз санду анҵәасра ақыҭахь ҳанцоз, убра каканк рызгылан, каканқәа рацәаны ирызгылан, аха нас каканк абри есымша акәтаӷь адԥылҽылон. Абри икәадоуп, игәылшәаӡом, нас абри игәылшәоит, агәылшәара мариахоит, егьуеит ҳәа абас иазгәаҭашәа иааҵаны ирыман убри. Уи хҟьозу, мамзаргьы иара акәтаӷь иалоу џьара акы абри иахәозу? Акакан икәадоу ыҟоуп. Егьа иалхны исортны иуҵаргьы зегьы акоуп, икәадоу рыламшәар ҟалаӡом. Абри икәадоу анызҳалак, ианышәҭуа, иаакәыршан игылоу зегьы ирныруеит. Ианхумҵәа абарҭ зегь хәыҷык-хәыҷык икәаданы иҟалоит. Ибжьнахуеит. Ибжьнахуеит. Убри аҟнытә иаахуҵәар, нас рызегьы бзиаханы иааҟалоит. Абра дачаҿы нас саргьы арасада хара ҟасҵаз иаансыжьт, 70, 80 рҟнынӡа ала ишьҭоуп, ара иахабалак абна илоуҳауеит, иара еиԥш зхы ныҟәызго, иара еиԥш уход змаӡамкәан зхы ныҟәызго даҽа культурак ыҟаӡам. Ҳа ҳкультураҵәҟьа убри ауп. Имоуп аӡәы, шьапак имоуп, ажәгәараҟны игылоуп, даҽа хәыҷыкгьы авагылоуп, иҳәеит. 100 килок есышықәса иснаҭоит, иҳәеит, нас ажәгәара игылоу еилкаауп. Шәачеикын по 1000 рублей сҭиуеит, иҳәеит, шьапак 100 000 мааҭ аҭнихуеит. Иҟоуп ашәҟәаҿы ценнейшие культуры земного шара. Убра авыборка ыҟоуп 10 шьапак, 10 культура. Убарҭ а-10 рҟны игылоуп акакани апикани рыгәҭаны. Значит, адунеи иҟоу культурас иҟоу уаҩԥсы изаҳа калорийность рҳәоит, иҳалалу акакани апикани ирыцназгуа ыҟаӡам. Ишыжәбо еиԥш, ари акультура уахыки-ҽнаки далацәажәозаргьы, игәы ахшәаӡом. Аха ҳара ҳалаԥш зықәшәаз, рацәак зхымҵуаз ахәырмақәа рахь ииаҳгеит ҳаиҿцәажәара. Иабаҳдыруаз усҟан ара аҵлақәа ртема абжа-еиҭабжа ҳшаламцәажәацыз? Ахәырма хкқәас имоу, насгьы феидас изрылоу атәы ҳзеиҭеиҳәеит аԥшәма. Ахәырма бзианы исымоуп сара, 150 рҟынӡа иҟоуп. Ари плоский ҳәа изышьҭоуп абарҭ. Абра сгәылара инхуаз зегьы ахәырма рацәаны ирымоуп, ара Ешыра идырҩуеит. Абра ахәырма иҿалуа, ара ԥша ҿоуп ашьханы, иара изыҳәаны икьакьаӡа иҟалоит, ианҩалак акачество цәгьала ибзиоуп. Иааурыцқьеит улатәаны, унеины аҩны инкнауҳаит, уаҳа уакьысӡом, аԥша хьшәашәа уахынла иҟоу иарҩуеит. Ари еиԥш адоход змоу культура ыҟаӡам. Амала, иашаз, абра ҳахьыԥшуа, ҳахьаҿагылоу акаӡӷы, абра абри зегьы еиҭаҳан, абри зегьы аҟаҵара ара аџьабаа Ари адгьыл аџьабаа амоуп, конечно, аха адгьыл ара иԥсылоуп, ицәгьаӡам. Аӡы каплахә ахь иалҵәаз иалшьшьы илеиуеит, ахәшхәабзара, апитание есқьынгьы иамоуп. Ахәырмагьы даара акачество бзианы иҟалоит. Абри ауп ишәасҳәо, ахәырма Аԥсны акультура даара ималны иҟоуп, апикан ашьҭахь ахәырма еиҳа ицоит. Агьамала ари плоский ириааиуеит, уи ашьҭахь королиок, арҩара азыҳәан зегьы реиҳа еиӷьу королиок ауп. Бычи уи каҳауеит, иҿырны икаҳауашәа, егьуашәа убас хәҷык аҽырҽеиӡом. Арҩара азыҳәан ара сгәылацәа зегьы ирымоу ахәырма, ахәырма, нас акоролиок ахәырма. Убриоуп арҩаразы зегь иреиӷьу. Иҵегьы ҳазлацәажәашаз шыҟазгьы, иажәа аахыркәшан, ижәбап закә ҭыԥу шәахьызго иҳәан, иҽааиҭакны, ҳиман Гәымсҭа аҩхаахь аӡиас ахықә иаваршәны ҳдәықәигалеит. Имыцхәны иҳамаз ҳаидарақәа ашьхагәара зманы ҳамҩа ԥыхьаҿ итәаз Ҟаитан Ниазбеи иҟны иаанҳажьит. Ҳаԥсқәа ааиҭакны, аҵх агьама баны амҩа ҳақәлеит. Ишәхашәмыршҭын ари ашьхагәара, шәгәы дҭаз аԥшәма. Дук хара имгакәа ҳаиҭаауеит хықәкыла. Ҳара експедициак иаҳзаҩызахаз амҩа 74 шықәса зхыҵуа Рудольф мчыбжьык ахь хынтә дананысуа ыҟоуп. Ацаҟьа днаҿыс-ааҿысуа, днаҭгыла-ааҭгыло, ҳныҟәашәа иҽақәыршәаны днеиуеит, ҳаргьы ҳишьҭоуп. Аполитика, аспорт, акультура, ҳазламцәажәаз иарбану? Ашыцҵлақәа ҩаны угәы иаарыцҳанашьартә ацаҟьа иаҿагылоуп. Урҭгьы днарылацәажәеит Рудольф. Ашыц ахьгылоу аҵаҟа аҵиаа зынӡа имаҷуп. Аҳаскьын анымгыла, анышә ӡәӡәаны ақәа иагоит, значит, ишԥасҳәари, ерозиа ӷәӷәаны иҟалоит, иҽеим. Нас иара анхуҵәалак, ари умбои аиаҵәарақәа иҵегь иҟақәоу? Ари арахә ирфоит, аџьма иафоит, ауаса иафоит, арахә крупныйгьы анаҿоу ыҟоуп. Абри асамшит ԥсижьҭеи, абри еиҳа иаҵәаны ҵаҟа еиҵагыланы арахә ирфаша бзианы иҟалеит. Аиеи, аха иахылҿиаароу иара ашыц иаҵиаароу? Иара иахылҿиаауам, ари адревесинагьы иаԥсаӡам. Ашәҭ февраль месяц ишәҭоит, усҟан ашьхқәа ԥырӡом. Изаԥсами, ҳара, ОПК ҳәа иаан, ари иӷәӷәо, амҿлых ҟалаӡомызт, аподсвечникқәа ааҳҵон, абри ацәашьы зҭадыргылақәогьы. Убри аҵла иалухыр еиҳагьы иеиӷьуп, акакан иалухыр ҟалоит. Ари баша идырҽхәоит. Ари аҩыза аҭыԥқәа рҿы ари шәкаканқәа еиҭашәҳаӡам, ашьапы згӡом. Еиҭаҳӡом. Ари акитаицәа ихырхит, урҭ адгьыл ахәшьара бзианы иарҭоит, ари иахазҳауа, егьырҭ ахьнархоит, иара аҵкьыс еиӷьу азҳаат рҳәан, абабочка хырхын, иқәнахит, сара сгәы иаанагоит, ииашаны иҟарҵеит ари, ари егьи иаԥсамызт, иаҵкьыс еиӷьқәа уажә еиҵагыланы идәықәлт. Иацаҳҵеит ҳамҩа, ҳашнеиуаз акәара ҳныҽԥынгылеит. Ихы уацҳаҵәырҳа ақәсыр, аҭыԥ аҿы ҳнеит ҳәа ҳгәы ааирӷәӷәеит ҳамҩаԥгаҩ. Абар иахьеилагылоу ара аҵлақәа. Рудикгьы инациҵеит иажәабжь. Раԥхьатәи ара анбеиҭоуҳаз угәалашәома абра? Араса дааӡаны исыман, аибашьра ҟалаанӡа араса сҭип ҳәа. Аха нас араса даазхәозгьы маҷхеит, нас иара еиҭасҳаит. Ари адәы аџьықәреи еиларҵон. Адәы, ацентральная часть аџьықәреи еиларҵон. 10-ҟа какан гылан, Советский Союз 62-й год иеиҭарҳаз, уажәыгьы иҟоуп, ианеиҿаурԥшлак иубоит, арҭ ишеиԥшу, шаҟа рыбжьоу, по кольцам иубоит ирхыҵуа. Нас абра сааин, адәы кашӡа иҟан, иансырҭа иныҵыркьакьа, иныҵыркьакьаны сцеит, 300 шьапы. Аха ус иуадаҩхеит, адәы ашыра иаҵанакыз, иаднакылаз акаканқәа аҩра иалагеит. Алсра аганақәа иахьыҟаз убарҭ еибааӡаны, еиҳа ибзианы ицуа иалагеит. Нас алсра иҽеиманажьуа, иҽеиманажьуа, алсра зегьы кит. Уи даара ибзиоу усуп. Раԥхьа иргыланы исҳәар исҭаху, акакан ашәҟәы иануп «Культура лесная». Абна ианылагало бзиа иабоит. Абри кашӡа иҟауҵар, ара, ари ҩылахь ахь ицоит. Арҭ изызҳауа зегьы ари уацуп. Ала зҳам, агьи зҳам ихҵәаны илаҵауажьуп. Ҳахьынаԥшуа акаканқәа ҳбоит. Шәымбои ҷыгәӡа ишыҟоу? Ари ибзианы иҿоуп, ани ибзианы иҿоуп. Уажәаан абас есқьынгьы ибзианы ирҿоуп. Аха нас ишнеиуа, ииуль-август ашора бааԥс аныҟалалакгьы, икаԥсома? Икаԥсоит, ицәкәатамшьхоит, иргәылоугьы еиқәаҵәахоит. Аха ари уаанӡагьы сара нас алесничествогьы сахьырԥшаауаз, ара иҟалаӡом, егьоуам ҳәа рҳәуан. Аха аӡаҵуҭәаратәы Гәымсҭа ара иҩрны илеиуеит, адәы иаақәуҵар, иара ахала ииасны ицо убас, значит, искусственно для полива условия идеальные. Нас адгьыл ҽеимзаргьы, иҟәырызаргьы сҳәан, еиҭасҳаит, иласҵеит. 400 рҟынӡа акакан ыҟоуп, 60, 70 апиканқәа ыҟоуп. Исҳәар исҭаху акы ыҟоуп. Абас образла иҳазҳәоит. Абарҭ зааӡаз са сакәӡам, алқәа роуп изааӡаз. Али акакани цәгьала еинаалоит, еибааӡоит. Амала нас хәыҷы-ҷыла алахь рхуа, алахь рхуа, акакан жизненное пространство ирҭбаауа абас уацхраауа уцалароуп. Ара игылоу зегьы алҵшәа, арҭ хәымҵәазҭгьы акакан аҵкьыс еиҳазаауан. Иаҵанарӡуан. Апеканқәа. Абас рызҳашьа цәгьала ибзиоуп. Саргьы срыцхраауеит, ишәымбои, ирыҵажьу шәымбои? Ари зегьы анахь-арахь игылан, хысҵәылагьы иааган дара ирыҵасыжьуеит. Ари рҵәыраҵас ирыҵажьны иҟоуп. Рҵәыраҵас адунеи ан ари зегьы иаҵажьу, иара иаҵабаауеит. Арҭ алқәа игылоу, ааԥын аревизиа аныҟасҵо, арҭ зегьы хҵәаны иаҵасыжьуеит. Ари ӡи, мцеи, қәеи, ҵааи збахьоу уеиха. Ани ахәы злыху ари, ибаахьоушәа иоуп, аха арахь иӷәӷәоуп, аус алаҳауеит уи егьи. Излыху бзиоуп. Абыржәы абарҭ аҵлақәа, ари 16 ҵлоума, аилҩаара иаҿу? Ҳахьынӡаауаз зегьы даҽа акала иҟан. Арҭ аҩра иаҿуп. 1962 аколесничество еиҭарҳаит. Ашьҭахь ара иҟәарын, иамуит рҳәан, плантажны ицәаӷәаны иқәҵны ицеит. Абра 10-ҟа шьапы аанханы иҟоуп, сара сыркьысӡом. Дара уажәшьҭа рықәра шыҟоу ала, 60 шықәса рхыҵуеит, арҭ уажәшьҭа 20-ит. Иԥсахтәуп, апеканқәа еиҭасҳап ҳәа сгәы иҭоуп. Ари амшә иҟанаҵеит. Абриу? Ааи. А сара ус ичмазаҩхаз. Есышықәса хԥа-ԥшьба абас рцәа рыхнахуеит амшә. Иарҵысырц аума изаанаҵо? Ари аметка ҟанаҵоит, ари сара истәуп ҳәа. Уи иҭоуҳауеит, иара Иаргьы аԥшәымас ахы аԥхьаӡоит, ана рцәа хыхны иҟарҵоит акаканқәа. Шықәсык ԥшь-каканк ашьит, рцәа полностью иахнахит. Нас уара уақәшаҳаҭӡам ари? Сақәшаҳаҭым, исырԥхоит, исырыҩуеит, ҳаиҿаҳалоит, егьиуеит, аха са исыцәшәоит иара. Абра ижәбоит алқәа хҵәаны иахьабалак ишкажьу. Иаанхазгьы иҩаны арҭ рцәа рхыхуеит. Ихҵәатәӡам. Ара аԥша ҿоуп. Ал аныҟамла, абас азҳауеит акакан. Нас ишнеиуа иҵыҩрны икаҳауеит. Аҽарӷәӷәаанӡа иахьынӡахәыҷу рҵәык аваргыланы иуриашоит, аха зегь акоуп, абас хәба-фба ҵла шықәсык икаҳауеит, аԥша ҿоуп. Убри аҟнытә алқәа ираӷаны иааныжьны иҟоуп. Арҭ ихҵәақәаны икажьу, ианхәарцлак аихалас насны, иааганы акакан ашьапы иазааигәаны илкасыжьуеит. Абас есышықәса профилактика ҟаҵуа, алқәа хҵәо, акаканқәа ацхыраара рыҭо абас сцоит. Аха узҭахым аӡә дааир ахарантә дыԥшыр, ари зегь алра иагаланы иҟоуп убо, иҳәоит. Ара уааир, каканк џьара иахьхәны иҟаӡам, зегьы ҷыгәӡа ргәарӷьаҵәа игылоуп. Иара шаҟа шықәса ицо иара акакан? 100 шықәса ицоит. Фунт хәырма. Ажәытә аԥсшьаҩцәа рымҩасырҭа акәын арҭ аҭыԥқәа, еиԥынчылан иԥшӡаӡа аҽеингалара иаҿуп ара аҵлақәа. Рудольф Барганџьиа Гәымсҭа аԥшаҳәа 23 шықәса раԥхьа зшьапы иаркыз абаҳча ашәшьыра рҽаҭаны, ныҳәа ԥхьыӡла иӡбахә рҳәалашт абиԥарақәа. Иныҳәаныԥхьан акакан ҟәшәаны рыҩныҟақәа рахь иргалап ауаа, идырԥшӡарц рашыхла акакан сыӡбал.